Sa gúir chuirde choirúlam lá lia tugu fianna se go imní Sean Fitzpatrick, maidir leis na cuinealacha a bhain leis na hiasachtaí a ceadaíú gon denúir Maple. Tá chaithir lachan wink Anglo éan lí Sean Fitzpatrick agus beirt súrthóirí an wink Patrick Whelan agus William McAteer is séanna go dog siad hiasachtaí neamhleathacha go héireanna dhéag le scadanna a cheannach sa manc. Lean fríomh ifigach airgeadis wank Angla éireannach lena chuid fineise sa gcuairt chorúil chuirde maidin. Dúirt Matt Moran gur tugu an tiidirmhart Maple an sucrú a bhí an ísachtaí luach 60 milliún euro a cheadú gon dennar Maple le cuid go scarna Seán chuin a cheannacht sa manc. Dúirt sé gra sé gceist go mocht litnas 25 fan géad an dennar Maple as na hísachtaí seo a garage. Dúirt Matt Moran gra imniad maidir le litir bhreise a chuirúchaí gon dennar Maple an 10 lá a bhíúla 2008. Cé nach rá litir seo feici ag a héin, dúirt sé gra imniad go bhí ré leis an litnas 25 fan géad sa litir seo. Dúirt sé gur córa aige le chaithirlach an bhaink Sean Fitzpatrick. Dúirt sé gur ahras Sean Fitzpatrick a bhlór an litnas 25 fan géad a bhachar an dennar Maple dá depachar na hísachtaí seo a garage. Rinne sé chuirsíos litir eile a tháinig go ifig an rialtóra airgeadis an 1 lá 10 go bhí lúnasa in 2008. A thugla fis nach rá an rialtóra airgeadis omláin an eolas, maidir leis na miln sonraí a bhain leis an idirmhart Maple. Dúirt sé gur tháinig an litir seo salach an tuiscin sa bhí aigesan an méid a bhí eolas ag an rialtór. Dúirt sé gur sesin gon tóram gur an rialtór airgeadis go thomláin an eolas maidir leis an idirmhart seo. Ní féidir an delí chuir bheit Moran maidir le imachtaí na trílach seo. Ceadaíú an méid seo hééis córáidtí a bhí agad líadóirí leis an stúrthóir inchúisih peibli inné. Denthe abhcódaí cosanta croscheistú bheit Moran na mórach. Éiríonn núla nuacht TG Ceathair ag an gcuairt chorúil chuirde im nach lia. Thug aimimnaí wank Anglo-Irish chomáile ferbródaí ón grúpa de Dr. an Maple 10 agus muintir cuin fianna sa gúirt choirúil chuirdem lá líana. Tá Sean Fitzpatrick, Patrick Whelan agus William McAteer a pléadal neamhchiantach i gúiseanna gur thug siad ísachtaí neamhleathacha go héireanna dhéag le scadanna Anglo a cheannacht. Lean tríl an tróirí raiminí as wank Anglo-Irish ag an gcuairt chuirde choirúil lá líana agus é curtha ina díomh gur thug siad cúnamh airgeadis leathach go heisir déag le scarna a cheannach sa manc in 2008. Tá Sean Fitzpatrick, Patrick Whelan agus William McAteer ag séanna na gúiseanna ar fad. Lean Seán Ó Cuinn lena chuid fineise sa gcuairt dúsar maidin. Thug sé chuirsíos an mealach gur tugu ísachtaí go héin le scarna Anglo a cheannach, mar chuid gon phlean conarthaí difríochta ordhrisca a thir Seán Cuinn a laidú. Dúirt a rifór Colette Cuinn atá le feiceáil an seo agus cóta mór dómhartha nach rá aon tuiscint ag a héin ar an aimime bhí leis na hísachtaí seo. Dúirt an ferbróir Sean Riley, duine gona ferbróirí ar a Dr. an Maple 10 orthab, gur sé sásta ghlacha le hísacht 14 milliún euro in 2008 le scarna i cheannacht den Anglo. Dúirt sé gur cheap sé go ndeannach sé airgad ar na scarna seo agus dúrú leis gur an banc ceannis agus an rialtór airgadis ar an eolas faoin na hísachtaí. Dúirt an ferbróir Joe Riley gonneacha Pat Whelan agus David Drum chuig an Bertingale le hiúir scarna i cheannach sa manc. Dúrú leis gur iirechtaí ar bun cót scar hallamhór áirithe a laidú sa manc. Agus tá sé ráite ag raimineach do chuid an bhaink Lorcan McCluskey sa gcuairt tróna gur na litricha a bhí an nolbhú ag an manc a bhain le hísachtaí a cheadú gon grúpa ar a Dr. an Maple 10 neamhghnachach agus nar tharla a le héad a riamh ribhe. Dúirt sé gur dúilt sé hain ceann go na litricha seo a híniú agus gur cheap sé nach chun leasa an bhaink a bhí na termí a bhain leis na hísachtaí seo. Éiríonn núla nuacht TG Ceathair ag an gcuairt chuirde choirúil im nach lia. Ag tríal wank Anglo-Irish im nach líana, dúirt an fearganó Seán Cuinn gur hiag an banc go mágra do cruchtaí airige Jacob sular thug siad na milliún euro ar íosacht ó héin agus rá hairlach le scadanna sa manc a cheannacht. Tá sé siantaigh chaithirlach an wink Sean Fitzpatrick agus ag beirt aimimnach Patrick Whelan agus ag William McAteer go thug siad íosachtaí neamhleathacha go héireanna dhéag ina measc buil go hairlach Seán Cuinn le scadanna Anglo a cheannacht.
Lean tríl an trúr I raiminí as Bank Anglo-Irish ag an gcuairt chóir do chorúil im lá cliainne, agus é curtha ina díomh gur thug siad cúnamh airgeadais mí lethach de heisir déig le scarna I cheannach sa Manc I 2008. Dúirt an fearganó Seán Quinn sa gcuairteanne gur sesin gan tuiscint gur sé ag inéistú a dogra blue chip do chuid an bhainc a bhí á rialú ag an rialtas, ach nach ra éon smacht ige maidir leis an meallachar cathú lena inéistíocht sa Manc. Dúirt sé nach mach pín rua inéistethe aige in Anglo ba mochas ag a faoine decrochtaí a bhí ag an Manc, agus gur chuinnig an banc I baint airgeadóghine in anó na necrochtaí seo. Hain sé gur faoi rúna bhí sé gceiste go scarna Anglo a cheannach, ach dadfu sé gur ngonnas sa denaway. Nuair a ceistú é maidir le bheith ar chuine go na daoine is séimhre in éireann agus a bhreatan trá, dúirt sé gur aisteach a bailach a dagan athrú ar chóirsaí. Leabhar sé faoin na híosaachtaí a thug Anglo dó le hiachas conraí difríochta ord risce, sin nuair atá airgid le hiach ag brocéirí nuair a hitan nó scarna. Dúirt sé gur Anglo sásta na híosaachtaí seo I cheadú mar gur ar watha leis an Manc céine bhí siad. Hasta an inéistíocht a dúirt sé le peall mór luach €400 milliún a íoc le brocéirí. Dúirt Seán Quinn nach ra éon bhainteige leis an iireachta bhí ar bun scaran a bhaintear Quinn a laidú sa Manc. Dúirt sé gur uirt an banc leis nach ra éon chóchtaige ina le. Dúirt Seán Quinn gur lurg sé cóirla dlí go buinte seo ar agla gur an margaí chintar siúil ar watha leis an Manc. Éiríonn nó le nuacht TG Ceathair ag an gcuairt chóir do chorúil im lá cliath. Tugu fianaise ag cuairt chorúil chóir do bhlá cliainne, gur an rialtóid airgeadais ar an eolas faoi scéim le hiasachtaí a thuirt go Heilech Quinn le scarnaí a cheannach do Manc Anglo-Irish. Bhí iar frí bhaim nach grúpa Quinn, Liam McCarry a thuirt fianaise gun dara lá. Tá Sean Fitzpatrick as na clocha lí Gilwantáin, Patrick Whelan as Molachide agus William McAteer as rá gar am lá clia, plédal neamhhiúntach a gúna airgeadais neamhlethach a thuirt go héireann íag le scarnaí a cheannach sa Manc. Bhí Seán Quinn a géistecht le hir frí bhaimeanach Quinn Group Liam McCaffrey sa gcuairteanmh. Ará gur imríad faoi chéir a bhí atarlú I Quinn Group I 2007 agus 2008. Lú conraí difríochta a bhí a seileamh Seán Quinn. Táirgí é seo ina gurí geall ar cinchuí a neireach leis na scarnaí. Dúirt Liam McCaffrey gra imrí ar an rialtóir airgeadais Patrick Neary faoi chulchiistí airgeadais Quinn Insurance. Agus a 2008 rá Seán Quinn a leisce leis an rialtóir faoi seo. I cruniuile dúirt Seán Quinn gra sé santach ó híomh chonairí difríochta. I 2007 tugadh le fis go bhainc a méid scarnaí bhí ag Seán Quinn. Dúirt Sean Fitzpatrick gra iontas ar na Gardaí á amach gur geall cura ag Seán Quinn ar os cinn fiche fan géad go scarnaí an bhainc. Dúra go dúrach Anglo íocht €200 milliún gan na Quinns, chun go bheidir sin chuide go scarnaí Anglo a cheannacht, scuis nach tittíis ar marga. Dúra go cháil Seán Quinn €2.4 billiún ar a laid ar chonairí difríochta. Mar i tras ní chealla nuíocht TG Ceathair im lá. Tá sé takeí chun solas go nearna na cuairlóirí airgeadais Merrill Lynch, meastúchan mícheart faoi chostas a chapitalú wancaní na tíre. Meastúchan a bhí cheir a thuaire níos ísle ná an costas tíre a bhí ar a tarthail. Deir arlár airgeadais hin féin Piers Doherty gur léad nach ran na bancan na ginchins na fírinne faoin níor chéim airgeadais. €7.3 milliún I dtíoch an bhfuiltas le Merrill Lynch as a gúirle airgeadais idir 2008 agus 2009. Dinis cóirleoirí Merrill Lynch don rialtas I 2008 go gasnathe se uasmhéad de €60.4 billiún teirthe le chóirtear wancan na héireann, an ceathrú cuid den chastas a bhíle an chléir teirthe sa deireadh. Chur Merrill Lynch an meastaithe airgead seo as cóir na rinne airgeadais a gur a lethir ceatha sa chuig lehanna a rinneú ar an artú le déag de hain 2008. €64 billiún a chasan se teirthe le chóirtear na bancanna. I 2008 bhí géirchéim sa chóras airgeadais agus in ggéalagar na tíre. Reachtal an tíise ag an nám Brian Cowan agus Brian Lenihan an tara airgeadais nach maran crunithe éigeandála máil san níhe le bancéirí.
Drérálas a far an teachta déile Pierce Doherty, díoc an rialtas 6.3 milliún euro le Merrill Lynch as a go dibre idir 2008 agus 2009. Nar a bhí an guarantí a thuirteiste go fisig an rialtas go Paul Moore sna bank an óhéir Capital Day céan aró an rialtas a gin dún gur sin rud a bhí gist. An dar rud na go bhfuir siad álas ó Merrill Lynch a rinn fisrú hanna na stas na bankna agus go bhfuir Merrill Lynch go halk na figurí. Mar geallar chóirle Merrill Lynch rinn in rialtas rathaíart ar litnas na mancana a chasan 440 billiún euro. Chur an rialtas drochhainc náma ar bonan ibran 2009 le déile le chiaasachtaí lotha. Bhí ga fásta le teiril idirnáisiún déil Unaontas Eorpa an chiiste airgeadíochta idirnáisiúnta agus an Banc Ceannis Eorpa a saoin 2010. Tá olbhain ar bonig an rialtas fistrahan a reachtal fan dhearchéim airgeadíochta a Harley. Tá ag súil go gur tús lei sin ag an coppla míle. Éiní Reislein na ar TG Ceathair. Dúirt an tír rialtóir airgeadais Patrick Neary sa Gúirteanna. Nach rasaige ceich go mór sa bhí scír Seán Quinn am Banc Angla Éireannach go dtí mí márta 2008. Cé go bhfuair sé rint riomhfosnaí ón an grúpa Quinn inar léiriú an teasa a bhí Jacob. Tá Sean Fitzpatrick, Patrick Whelan agus William McAteer cúisí is sé chúistéag go chúna airgid neamhlethach a chur ar fáil go héireanní dhéag le scarannaí cheannach am Banc Angla Éireannach a 2008. Tá na cúiseannaí i lug sé an tacob. Bhí an tír rialtóir airgeadais Patrick Neary a tuairt fianaise sa gcuairt ar maidin. Thagar sé go chruinniú a bhí aige le Seán Quinn i míainnear i 2008. Dúirt sé gur ír Seán Quinn ar a effig cruniú a bheith aige leis lena chomhlacht orchais Quinn Insurance a phlé. Dúirt Patrick Neary nar cheiste sé Seán Quinn ag an griniú seo maidir leis na conairí difríochta ord risca a bhí aige in Anglo. Dúirt sé gur lig sé le Seán Quinn an chuid is móg an chainte dhéine ag an griniú seo. Dúirt Patrick Neary gur chruinniú neamh ar a Malta bhíán agus nar chuine sé nótaí gon chruinniú. Dúirt sé nach ra éon ólas aige maidir leis na conairí difríochta ord risca a bhí ag Seán Quinn in Anglo go dtí deir a bhí mórta i 2008. Dúrú leis gur seolú riamhfostanna ón grúpa Quinn chuig daoine ina effig ag denna chuirsíos ar an scíor mór de 2 billiún euro a bhí ag Seán Quinn in Anglo trí na conairí difríochta a bhí ceannatha aige. Dúirt Patrick Neary nach ra éon ólas aige maidir leis an ggóragra seo agus nach bhacha sé riamh na riamhfostanna seo. Ní ra sé ábalta éon bhíú a thuirt maidir leis an bhán ar cuireann córagra seo faoin na bhráid. Dúirt sé nach ra sé chur an milliún ar aine a bhí a gobar ina ifig ag an nám maidir le seo. Éiríonn úl an nuacht TG Ceathair ag an gcuairt chorúil chuirde im Lá Clia. Dúrú sa gcuairt chorúil chuirdaine gur Sean Fitzpatrick míhásta nachreacht litanas fisacuig fan géad ar na daoine ar a Dr. an Dinner Maple ráid epa chorp na hiasachtaí a chead an Banc Angla Éireannach chomh a íoc ar ais. Tá Sean Fitzpatrick, Patrick Whelan agus William McAteer cúisí is sé chúistéag maidir le cúna airgid neamhlethach a chur ar fáil go héireanní dhéag le scarannaí cheannacht am Banc Anglo a 2008. Tá na cúiseannaí i lug sé an tacob. Thug Jerry McGann, duine de íorstúrathirí de Banc Angla Éireannach fianaise sa gcuairt a chorúil chuirde ar maidin. Dúirt sé go chorú bord an banc ar an ólas ag 2007 maidir leis an scíor mór a bhí ag Seán Quinn sa Banc. Dúirt sé go riar an bord ar David Drum an méid seo a chur an úl gon rialtóir airgeadais ag an nám. Hic sé gur an banca cuairtú inéistóirí idirnáisiúnta le scarna cheannacht sa Banc ach nach ra éon spéisiach na scarna seo cheannacht de bhór gur a luach scarna an bhain go tite me an nám. Tespáú riomhfost de Jerry McGann sa Gúirteanna a cheol sé chuig David Drum ar an 10 lág a bhí úla 2008. Inar chuir sé cóirle ar David Drum, míú intice a réiteach a ráitias go ducach an cruúar an tóirne agus go machir cúntas omlána thuirt ar na híosachtaí a ceadaíomh go na hinéistóirí éireannacha le scíor Quinn sa Banc a laidú. Mach íar stúrathóir eile de chuid an bhainc Lar Bradshaw fianaise sa Gúirteanna. Dúirt sé gur iontas nuair a insiú go bhórd an bhainc maidir leis an scíor mór a bhí ag Seán Quinn sa Banc.
Dúirt sé nach é an banc héin a chruthigh an naib, ach gur hit sé ar an banc an scéal réiteach. Dúirt lear Bradshaw gur ina Sean Fitzpatrick cho faoin socrú a bhí denta ag an banc ísachtaí a cheadú gon Jenner Maple I miúil 2007. Dúirt sé go raibh an cathaoirleach míthásta nach raibh ach tlitnasta 25 fan géad ar na hísachtaí seo a bhí ceadathe go na hinnéistóirí. Dúirt sé nach ráis aige ar iar an Jenner Maple ar an banc na hísachtaí seo a cheadú nó ar tharraigh an banc na hísachtaí seo rób. Éiríonn in úl an nócht TG Ceathair ag an gcuairt chorúil chuirde im Lá Clia. Héis cheadúir dé go món macnamh fuair an gúraid réal wancangla éireannach ír chathaoirleach an bhainc Sean Fitzpatrick neamhchiantach ins na 10 gúis a bhí curtha ina lé. Tá an gúraid curtha a bhhaile gonaiche agus leanna siad lena go macnamh amárach faoi chúiseannaí tá curtha le Pat Whelan agus William McAteer. Cheadúir a chhlaig dé go chan gúraid a món macnamh sa gás seo ó tugadh na chéad teoirich I gháib de hína seo caite. Bléir gon bhrethebh Martin Nolan Tróna nachmach bre go an ró gceist agus dúirt go nglacha se lebre an mhórimh gámach déanaar ar a laid ar é nítin. Bhuailí roimhe nach bhéta ar chathaoirleach wank Anglo-Irish Sean Fitzpatrick ó na clocha lí gon deichiil Wantáin chiantú ar roint go na cúisina. Agus Tróna fuarthas neamhchiantacha is na cúisina eile bhí corna le maidir le hiasachtaí chuir ar fáil a 2008 go grúpa in Eisteoirí ó Maple 10 mar a tagúarú. Bhí an tin chúise bheith maomh gur an na hiasachtaí seo míg lethach. Bhí Sean Fitzpatrick héna séan na gúisina seo I gatha an ama. Tá rééis na brethe gá Sean Fitzpatrick buchas leis an Newry le na bhaintíir agus a cháir ar fad a heas leis a gatha na tíalach seo. Tá an gúra scuilte bhhailin is a gcóir na hí. Bei siad a réis a gúirt chuir a chairúil bhlá clia amárach áite bhfuiltar a súl go dúra siad a mré a gás na berta eile tar I dríl William McAteer agus Pat Whelan íar stúrathirí le Bank Anglo-Irish. Séanan an bhirt na cúisina freisin. Séamas ó Scanlain nó TG Ceathair. Agus lumanis óna cuairtnaí tá códagraí rathíd lí RTE Orla O'Donnell. Orla tá Sean Fitzpatrick fáilte neamhchiantach a chuile chúis. Bhís le beidir brenn na cuairte a bhíú. Well, hosig an gúra a déanamh a good machnamh tróna de hína ímar agus tróna inniuh ag lethúir trééis dó dúirt an brethebh Martin Nolan leo go nghlacach sé le bre an bhóramh de mar rud ag ra déanúir acu ar éon intin agus rá óireach le ina dhé sin rá óir go le ina dhé sin tháinig siad arás agus dúirt siad go rá siad trééis cinenne a dhéanamh. Fuair siad Sean Fitzpatrick neamhchiantach as na cúisina ar fad a bhí fáca ina le. Rialig an brethebh ribh sem mar dúirt sémas an sin go gathach siad Sean Fitzpatrick a áil neamhchiantach ins na cúisina maidir le hísachtaí míchleathacha a thuirt do bheanna chéile Sean Quinn, Patricia Quinn agus dá páistí I mí úl 2008 chun scaranna in Anglo-Irish Bank a cheannacht. Agus fuair an gúra inniuh go sin neamhchiantach freisin ins na cúisina maidir le hísachtaí míchleathacha a thuirt do grúpa ísachtathe an Maple 10 mar a tugu arthú chun scaranna a cheannacht sa bhanc chumá I mí úl 2008. Na ní dúirt Sean Fitzpatrick mór an sa chuirt ina dhé las muid an chuirt chá sé buchas le gatainna le na cháirde, le na chlán, le na chliadóirí agus dúirt sé go raibh siad tar éis taú leis le linn sé bliana a bhí fíorheachar a dúirt sé. Níos Orla tá an gúraid le chuile món macnamh é ríist maidin amárach faoin na cúiseannaí tá le William McAteer agus Patrick Whelan. Níor heasta go Sean Fitzpatrick mór an a rá las muid an chuirt agus níchlachach sé le ceistena os na hiiriseoirí a grúpa mór iiriseoirí a bhí las mu, mar dúirt sé go ra tríal fós ar siúl agus beg an gúirí rásin seo maidin amórach tá siad fós a déanana macnamh ar na cúisina I gcuine Patrick Whelan agus William McAteer. Tá sé chúiste chuthainna leis siúd gur thug siad ísachtaí míchleathacha de sé ganna dhéag I mí úla 2008 chun scaranna a cheannacht sa bhanc agus beg an gúirí arás ag a lehuiir tar éis de maidin amórach chun leannacht a ráig lena good macnamh. Orla O'Donnell, míle buchas faoi bhelín ar a Friú Bert ír stúrthóirí go chuid Wancangla éireannach William McAteer agus Pat Whelan cinnteach I 9 gúis a bhain le hiasachtaí míleathacha a thuirt go riine ar tugadh Maple 10 arab le scarannaí cheannach sa manc. Níor cinntaí iad as cúiseannaí a bhain le hiasachtaí a thuirt go Winter Quinn.
Iné fríú íorchaithirlach an bhain Sean Fitzpatrick neamhchiantach a chuile chúise bhí curtha ina le. Bhí Patrick Whelan atá raibh is leiche díos as Malachide mar clia agus Willie McAteer atá 3 blianas 3 scór as ra garú mar clia cúsí a sé chúisié go bhain le cúnú neu leach chur ar fáil de hégan éag le coidúla hascarna cheannach de Monk Anglo. Aniu chiantaí an gúra íar stúrthar arigadis an Wank McAteer agus íar cheannaí iasachtaí an Wank Whelan as iasachtaí neu leacha chur ar fáil de dhéithre an neistearí le ligantí hascarna cheannach sa Wank. Fuair neu cheantach an bhirt as iasachtaí a thuirt de heisir ball de thulach an ar grá Sean Quinn. Hannig an gúra ar an mréthúnas ní séhuair a déag agus 3 bhuamat is cúigad a wachtnú a bhhar chuig le. Fuair íar chaithilach Wank Anglo Sean Fitzpatrick neu cheantach an é an sta cúiseanna a ligahí chuhanna éan siúd. Níor léirí Patrick Whelan na Willie McAteer mothú ar bís a chuirt nar a léú mahan brethúnas. Brethúnas daon rútha bhí sa brethúnas cinnteach an éan. Dahead sa 8 le war a tríalse a deascar is an nisrúhan is mór íomh fa chalis is stair na tíre, ba seo an cheadúir a curú an linne ar chríal is a chúis éiridse agus an cheadúir a buinú úsáid as gúra ar ó chuighaine éagan. Thó an brethú Martin Nolan buchas leis gúra agus bháil sé iad a raigrón córas gúra buachtaífa. Thachrí sé an tachtú leis fichiad an bhí seo den éistead pinós ach dúirt se nach dóithe go ngearthaite pinós an leisin ach an éiste sé rís le fianaise near curú iad an bannaí leanúnacht an bhirt. An bh monachain nuacht TG Cair. Agus lumin is seánna cuairtnaí tá córagraí graithid lí RTE Orla O'Donnell. Orla tá Pat Whelan agus William McAteer is fáite cinnteach in ne gúis. Bhís leat an bhire a hiléadú gún. Well an difriocht is mó immer idir na hísachtaí le muintear Quinn agus na hísachtaí leis an denúir ísachtathe an Maple 10 ná an méid a bhí le níoch arás acu. I gás muintear Quinn bhí orthú siúd céad faoin géad is na hísachtaí a íoch arás ach bhí nírá ar an Maple 10 ach 25 faoin géad is na hísachtaí a ais íoch. Agus is léir grad teannachar aige sin ar bhre an Euro ceantas na ceistena is smú a bhí le plé ag an Euro ná an rá an gná ísachtaí trádála a bhí na hísachtaí seo. Agus is léir go nearna sí is cosúil go nearna siad cinenne gur gná ísachtaí a bhíons na hísachtaí le muintear Quinn ach gur an hísachtaí leis an Maple 10 neamhghnách agus mar sin fuair siad Patrick Whelan agus William McAteer ciantach ins na cúisina sin. Leis ó híomh pianamhre, céir tá beartaí orla? Well, is féidir terma prísanach de 5 bliana a dheara ar Patrick Whelan agus a William McAteer chamála fináil díorchús ceann €3,000. Ach tá sé ráite ag an brethebh Martin Nolan go gurí sé san áireamh an dearcha a bhí ag an rialtóir airgid is maidir leis an rud seo ar fad agus dúirt sé gur chreid sesin go rá an rialtóir airgid ar an ólas méall ar an méid a tharla agus nach nearna sesin rudidir le cuasaí a stoppa leis an rudidir fad a stoppa. Tá muid ar fad le bheith seo a rís ar an 8 lá fihid den bhí seo ag a dóachlog agus beag éisteach dan sa chuirtin sin agus éisdói an brethebh Martin Nolan le fianaise maidir le pianmhre. Tá go maith Orla O'Donnell gur míle maithe fhí bhelín ar a glár. Garthar pianamhre go luaid bhirt íorstúr thuirí Wank Anglo éireannach a bainte go le scéim neamhleathach ísachta. Sa gúirt chuirúil chuirdim le clíine chuirú ainachtaí ó ácóidí William McAteer agus Pat Whelan faoi ráid an bhrethebh Martin Nolan maidir leis an bíanamhre atá le gearr orthab. Frithú an tír stúrathóir airgeadais William McAteer, seasca 3 bliain díos, agus íor cheannasaí ísachtaí éireannachas sa Monk Pat Whelan 52 bliain díos, ciantach in alta seasca dacht na gcuideachtaí a thorú. War an tríal da had a 8 lá. Bhí siad cúise in ísachtaí neamhleathacha a cheadú go grúpa ar a dugtar an denúir Maple. Chéan an gheoraig gronna fir neamhchiantach is sé chúis eile a bhain le hísachtaí a cheadú go bhfuil go haileach Sean Quinn. Chéan an gheoraig ra íor chaithirlach Anglo Sean Fitzpatrick neamhchiantach maidir leis na cúisina ar fad a bhí curthaine le. Le linn éisteach na nainachtaí sa gcuirt chuir de chorúlam ná clíonne. Dúirt atúrnaí a bhí ag obair d'Anglo in 2008, nár bhain aon chóirle a thug sé gon bhanc ag an nám leis na hísachtaí a ceadaíomh gon denúir Maple.
chuí tíomh an inchúisih Robert Heron ó Matheson Ormondsby and Prentice Solicitors, fhíne se a chóirtaineo le nach rathú nachrá éoine se lí fáte maidir leis na híochtaí seo a cheadú. Tá tíomh na cosanta a muomh go rá cóirla lí fáte ar an ábhar. Déad bhí term prísún 5 bhliana ar a bhéid agus fhíál €3,000 a dheara ar an mirt. Éiríonn Nuallainn Nuacht TG4. Níl prísún ar bith le chuir ar bhirt ar aimimnach Wank Anglo-Éireannach. Sin is socrú sa gúirt chuir de choirúlineo. Cinntaíú an bhirtear caiiciseochain in íosachtaí neamhleathacha a cheadú go dhéanúir forbródaí le scadanlaí a cheannach sa manc. Dúirt an brethimh nach mit sé ceart prísún na dheara ar Patrick Whelan ná William McAteer, mar go leor gon Bhilleán ar an bhfuiltóir airgeadais. Bhí cuairt ibre ní déag sna cuairtainna brethúnas choirúla im lá clia lán go doras tróna. Dúirt an brethimh Martin Nolan go raibh tunnachar mór ag iompar agus ag meon an rialtóra airgeadais ar chóirsaí agus go háirithe a dtíobh pinmhre a dheara ar na fid. Dúirt sé dar leis gur chuir an gníomhreacht stáit muiad agus gur margheall ar an gníomhreacht a gníomh siad go neamh leathach. Dá bhrí sin na dúirt sé níomhah sé ceart prísúna chuir ar na fid. Déitoch go machar na fid seirbhís poblbal thuirt a bra ar scrúdú sláinte a tala danarthú. Chuir sé an fianmhre ar athló go dtí an 1.50 dúil. Níos túisce inneo thug Ceannafort na Gardaí éimeann ceo fianaise le linn éisteacht na nainachtaí sa gcuairt. Dúirt sé gur bainteag Patrick Whelan leis na córais faoin ar ceadaíomh na híochtaí gon denar Maple agus gur thug William McAteer tróró faoin idirbhart. Dúirt an Ceannfort gur chomhaobre an bhirt leis an bhfiosrúcháin ó thús deire agus mar ciontaíomh aine acu in éon chóir roimhe seo. Éiríonn Nuallainn Nuacht TG4. Weil sin ágan fanúna, ba an chlár seaachlá le pádaí linar de siúil héis an bhrise. Go dtí marach i ríis ag seaachlog. Slánach spennacht. Tá stróirtócha ag an mirathimh go Newry díal Anglo, bide neamhcheannta go thuirt sa maidir le cúisina áirithe a bhhainint le hir chathairlach an bhainc Sean Fitzpatrick, agus ar cheannasaí ísachta an bhaincinnéirin Patrick Whelan. Tá go tróir gon Newry díal Wank Anglo-Éireannach, bide neamhcheannta go thuirt maidir le 7 gúis a gonne ar cheannasaí ísachta an bhainc Patrick Whelan, as a bheith pórtach a gápéis ísachta áhrú go cailíseach. Tá go tróir gon Newry freisin bide neamhcheannta go thuirt gonne ar chathairlach Wank Anglo-Éireannach Sean Fitzpatrick, maidir le cúiseanna a bhhaine leis na híochtaí go Haileach Quinn. Dúirt an brethimh Martin Nolan leis an Newry go bhfuil cúismhá gur áirde se rob bide neamhcheannta go thuirt. Dúirt an brethimh freisin go mé se salar cén chúis atá leis an gcinne seo in nám trám. Tá 10 gúis fós cuire i lé Sean Fitzpatrick. Bainann siad seo le híochtaí míleathacha a thuirt go nach grúpa in neistóirí ar a Dr. an Denar Maple chun scaranna sa man go cheannacht. Tá na cúiseanna seo freisin fós cuire i lé an nósal Whelan agus iarstúrthóir airgeadais Anglo William McAteer chomh maith le 6 chúis a bhaine le hairgead a thuirt ar íosacht go Haileach Quinn. Séanann an trúr acu na cúiseanna. Bhí leachtathirí IBRC os cód coiste airgeadais an éireachtais tróna le ceistnaí ragart faoi 3,000 mórgaiste atá le díal. Tíomh mug a Haachláin, léir se sealmhóirí mórgaiste IBRC le na nimní léadú faoin muil go gáileach siad an chosaint tóltóir a tacob. Iné dógur leachtathirí na corporaide éireannaí am réiteach bank gan lacú na cólachtaí a tá fós an iomíocht le punan mórgaiste na corporaide a cheannacht go dteonach le cód iompar an bhain ceannis mar deir le cosinte thuirt a halbharí mórgaiste an IBRC a bhfuil riarastí orthú
Cruní sealhairí morgaiste IBRC tuamuid de hachláin tróna lena nimní a léirú faoine bhfuil ná da goid morgaistí. Tá go daoíonn seo náhfuil riaristí acu ach an nógla mór acu nar a dhéalthar an morgaiste go dtí éad tuamuid an stáit gur féidir leis an éanaid sin cabbírod a de geirí anú gur féidir lá a réit well níl seo gobarí má tá muidir geirí an forric ní bhrás ná is féidir lá na réta ús ar suas. Bu ceart go stop faoi an díal seo agus bu ceart go meat fin na morgáistí in únéireacht stáit. Is tí sa choiste agadis dúirt leachtathaí IBRC nach bhfuil an sacrú atá aontaithe scríofa síos agus nach féidir íochail a chur ar an cheannaithar clí leis. Da má íochail ar an cheannaithar clí le cód an bhain ceannis, déite nach bhuiú na leachtathaí agus an stát an ar céarna agad donna hísachtaí a dúirt na leachtathaí tróna. Sacrú a seo atá cléanta a bháhar an drám a cheannáis an Ponan Morgaistí a dúirt Dearlarí agadas íonna fáil Michael McGrath. Tásúil go níolthar Ponan Morgaistí na corporaide am éigen lua an bhí se thugainn tá cruniú á lorg ag cumann na sealhairí morgaiste leis an cheannaithar chulua agus is féidir. Padam a go hín nuacht